fakafatongiaʻi ʻaki ʻa e motuʻa ni he pongipongi ni. Ko e fatongia foki ko eni fakatatau ki he polokalama, ko e fatongia ia e kau folau ko ē mei Nuʻusila. Pea ʻoku ou tangutu pehē mo ʻAna mo Seli, ko e ʻuhinga kuo haʻu e ʻōfisa fetuʻutaki ia ʻo tala mai ke u teuteu ke ako e lēsoni. Pea u talaange naʻa ku teuteu malanga mai pē au ki ʻanepō, naʻe ʻikai ke u teuteu lēsoni mai. Ka u ʻeke ange kia Seli mo ʻAna, ha meʻa ʻoku hoko ki hoʻomou kau folau? Pea ʻoku talamai ʻe ʻAna, nau vaivai kātoa nautolu he siasi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe fie fai lēsoni. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku mou ʻamanaki mai ki ha koloa lelei he pongipongi ni. Pea heʻikai ke u loto ke u toʻo tokotaha pē ʻa e faingamālie ko eni. Te u hanga pē au ʻo ui atu he kau tangata heni, nau kiʻi toki fafana ange pē kia nautolu ʻi tuʻa hē, ke nau ō mai pē ke mau talatalanoa atu, pea ʻe ʻoatu pē mo e faingamālie ke tau kau fakataha. Ko Stephen Fine Teupa, ko e faifekau ia ko ē ʻo e siasi ko ē pea mei ʻAositelēlia. Pea ʻoku ʻi heni pē pea mo ʻene taki fakalaumālie, naʻe teʻeki ai ke u maʻu ʻa e faingamālie ke u fafana ange ki ai, ʻoku ou toki fafana atu pē ki ai he taimi ni. ʻA ia ko Lauhingoa, ko e tokotaha ko eni naʻe ʻikai maʻu faingamālie ia ke ako ʻi Piulani, ka ko hono hoa ʻoʻona ia, ko e fuʻu piula mālohi. Pea ko ia, kuo piula ai pē mo Lauhingoa ia, ka naʻe ako pē ʻi Misipa, pea ʻoku tau kau fakataha heni he pongipongi ni, pehē foki kia Stephen Fine. Lolotonga pē ʻena ō mai ke na maʻu hana nofoʻanga, kapau ʻe faingamālie ha toe kiʻi foʻi maika, pea ʻomai kia kinaua. Ko e kaveinga ko ē ʻetau lēsoni ko ē ki he uike ni, ko e ui ke tau tuʻu hake. Ē? Ko e ui ke tau tuʻu hake. ʻA ia leva, kapau leva ʻoku ʻi ai ha ui ke tau tuʻu hake, ʻoku ne hanga ʻo tala mai kia kitautolu ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Pau pē ʻoku tau tangutu, pau pē ʻoku tau tokoto, pau pē ʻoku tau fakafiefiemālie. Ko e konga pē ia ʻe taha ʻo e ui ko ē ki he tuʻu hake, ko hoʻo mavahe hake pea mei he foʻi tuʻunga ko ena ko ē ʻoku ke lolotonga ʻi ai. Ko ia ʻe kāingalotu, ko e hā pē tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai he taimi ni, ʻoku toe ʻi ai pē ʻa e faingamālie ia ke hā, ke ke hiki hake mei ai ki he tuʻunga ia ʻoku toe māʻolunga mo toe fakafiemālie ange. Ko e kiʻi talateu te u lave atu ki ai. Ko e uho foki ko ē ʻo e tohi ko ē ʻa ʻEfesō, ko hono toe fakamanatu mai kia kitautolu ʻa e good news ko ē ʻo e kosipeli, pe ko e ongoongo lelei ʻo e kosipeli ʻa e ʻOtua. Pea ko e ongoongo lelei, ko e kehekehe ko ē ʻo e faiongoongo pea mo e tokotaha fakamatala ʻea. Ko e tokotaha fakamatala ʻea ia ʻoku hā? Feinga ia ke ne hanga tala e meʻa ʻoku ʻi fē. ʻOku ne ngāueʻaki e meʻa ko ē ʻoku ne maʻu ko ē, pe ko e information ko ē ʻoku ne maʻu, ke fakafuofua mo fakaofiofi ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e ʻea ki he kahaʻu. Ē? Pea ko e taimi lahi ko e tala mai ko ē ʻe laʻā, pea ʻuha ia. Pea tala mai ko ē ʻe ʻuha, pea toki laʻā toho ia. Ko e faiongoongo, ko hono fatongia ʻoʻona ia ko e hā? Ko hono fakahoko mai pē ia ʻa e hā? Foʻi ongoongo pe ko e foʻi talanoa ia ne ʻosi hā? Ne ʻosi hoko ia ʻi he kuohili. Pea ko e tohi ko ē ʻa ʻEfesō, ʻoku kau ia ʻi he feinga mai ʻa Paula ke ne hanga ʻo toe fakaongo mai ko e kosipeli, ko e foʻi ongoongo. Ko e foʻi hā? Ko e foʻi ongoongo ʻo e meʻa ia kuo hā? ʻOsi hoko ia ʻanefē? ʻAneafi ia he kuohili. Without any contribution from you or from me. Kiʻi fakakaukau pē ki ai. Ko e ongoongo lelei, ko e hanga eni ia ʻe Paula ʻo ʻomai ʻa e ongoongolelei ko ē ʻo e kosipeli, ko ʻene toe fakamanatu mai, ko e kosipeli pea mo e fakamoʻui, ko e foʻi ongoongo ia ʻo e ngāue ia kuo ʻosi hā. Fai ia he ʻaneafi, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻo tokoni ʻaʻau ia pe ko haʻo contribution ʻaʻau ia ki ai. ʻOku ʻasi he tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 2, veesi hono 8. Talamai, we are saved, we've been saved by grace. Tā ko e talamai ko eni ia, kuo fakamoʻui kitautolu ʻi he hā? Kelesi ko ē ʻa e ʻOtua ʻi he tui. ʻOku ʻikai ko e ngaahi ngāue telia naʻa hā. Pea talamai leva, ko e hā, ko ʻeku hā, ko ʻeku ngāue ʻa kimoutolu. ʻAi pē ke u toe lau atu pē, naʻa ku ngalo ia ha niʻihi ʻia kitautolu. Ko e kiʻi talateu. ʻEfesō. ʻEfesō vahe 2, pea mo e veesi 8 ki he 10. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻEfesō vahe 2, veesi 8, he ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa, pe ʻi he tui. Pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻi he ngaahi ngāue, telia naʻa polepole ai ha tangata. Veesi 10. He ko ʻene ngāue ʻa kimoutolu, kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ki he ngāue lelei, ʻa ia kuo tomuʻa tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ʻaʻeva ai ʻa kitautolu. ʻA ia ko ʻene talamai leva, fakamoʻui kitautolu ʻi he ʻofa, ʻi he kelesi, ko ʻene ngāue kitautolu, kuo hā? Ko ʻene ngāue ʻa kitautolu, kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ki he ngaahi ngāue lelei. Talamai tā ko e ngāue lelei ʻoku hoko fakakū ia. Hoko ia hili hono hā? Fakamoʻui ko ē ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tomuʻa hoko ia pea toki fakamoʻui koe ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e ongoongolelei eni ko ē ʻoku feinga mai ʻa Paula ke talamai. We are saved, hono fakalea ʻe taha, for good works. We are not saved by good works. Ka ʻoku fakamoʻui tautolu ia ʻe he ʻOtua pē ia, ʻi heʻene ʻofa pē ia ʻaʻana ʻataʻatā pē. Kelesi pē ia. Pea ʻuhinga ko e fakamoʻui ko ia, talamai leva, ko ʻene ngāue ʻa kitautolu. Ko ia ko ē te ne hanga ʻo fakatokangaʻi ko ē ʻa e ʻofa pea mo e kelesi ko ia, pea alasi ai ko hono loto, pea ʻoku hoko leva ke hā mai ʻi heʻenau ngaahi moʻui ʻa e hā? ʻA e ngāue lelei. Hā mai ai e fono. Ko e ngaahi ola kotoa ia ʻo e hā? Fakamoʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. Not by works, lest any man boast. Sai. Talamai leva ʻe he tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 6, pea mo e veesi 10. ʻA e ui ko eni kia kitautolu ke tau tuʻu hake. Pehē ki he tohi ko ia ʻa 2 Ngaahi Tuʻi, veesi 6, pea mo e veesi 15. Fakaʻosi ʻaki ia ʻa e talateu ko ē ʻo e lēsoni. Sai. ʻE Faifekau Stephen Fine Teaupa. ʻEfesō vahe 10, pea mo e veesi 11. Laveʻi mai ange ʻa e fakakaukau ko ia, felāveʻi pea mo e tuʻu hake, pea mo e fiemaʻu ke tau be strong in the Lord. Fakaʻamu ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e fiemaʻu ko eni ke pehē, mou mālohi ʻi he ʻEiki. Ko e hā e ʻuhinga e fakakaukau ko ia? Mālohi ʻi he ʻEiki. Mālō Faifekau. Mālō Faifekau, ʻe maʻu faingamālie, pea ʻoku ʻomi pē heʻetau lēsoni ʻi he weekend ʻa e mālohi ʻi he ʻEiki. He ʻoku tau Fepaki tautolu mo e fili he maama ko eni. ʻOku ʻi ai e tau lahi ʻoku hoko he maama ko eni he vahaʻa ʻo e ʻOtua pea mo e tēvolo. Pea ʻoku tau kau ki he tau ko eni. He ʻikai ke lava ke tau ikunaʻi ʻa e tau ko eni ʻaki haʻatau fakamālohisino pe ko haʻatau poto. Ka ko e tau ko eni ʻoku tala pē ʻe he veesi 10, te tau ikunaʻi ʻaki pē mālohi ʻo e ʻEiki. Pea ko e mālohi ʻo e ʻEiki ʻoku tatau pē pea mo e mālohi ʻo ʻene folofola. He ko e taimi naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻe he tēvolo ʻa Sīsū, naʻe tali ʻaki pē ʻe Sīsū e folofola ʻa e ʻEiki, kuo tohi, kuo tohi. Pea te tau ikunaʻi ʻa e fili ʻo e maama ko eni ʻaki ʻa e falala kakato pē kia Sīsū Kalaisi, maʻu mo e ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻe malava leva ke tau ikunaʻi ʻaki pē ʻa e mālohi ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko haʻatau ivi, pe ko haʻatau poto, pe ko ha faʻahinga meʻatau fakaemāmani ke fai ʻaki ʻa e ikuna ko eni, ka e ikuna pē ʻia Kalaisi. Ko Sīsū, ko Sihova, ko ia ia ʻoku tau maʻa kitautolu. Mālō. Ko au ia ko e tama au ia ʻoku ou fakaʻamu au ia ke u aʻu pē ki he foʻi. Naʻe ʻi ai hoku kiʻi hingoa naʻe faʻa ngāueʻaki heni he tamaiki, ko Taputafoki Meʻakovi, kae ʻoku maʻu ha foʻi moʻoni. Pea ko e ako ko ē ʻo e folofola taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻikai pē ke u fiemālie au ia, kae ʻoua leva ke aʻu ki he foʻi meʻa ko ē, ʻoatu e faingamālie kia moutolu. Ko e foʻi fakakaukau ʻoku pehē mai, pehē ʻe Paula ia, "Finally, be strong in the Lord." Pea ʻoku faingofua pē ka au ke u pehē atu, tuku ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo hā, fakamālohiʻi kimoutolu. Ka ko e hā e ʻuhinga e foʻi meʻa ko ia? Ē? ʻOku ʻikai ke u ʻilo ia ʻe au. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha taha hena ʻe lava ke tokoni mai. Ko e pehē ko e be strong in the Lord. What it mean? Mr. Masiu. Tuku ā e vaivai. Tuku ā e vaivai. Ka mou foki atu ā, ʻo mālohi e ʻEiki. ʻIkai pē ke u fiemālie au ia. Ko e ʻuhinga ko e tau ko ē ʻi hēvani ia, naʻe talaange ʻe Sētane ia, loi ʻa Sīsū ia. Pea talaange ʻe Sīsū, loi ʻa Sētane ia. Can the problem be solved by declaration? Foʻi pehē atu pē. Naʻe hala Sīsū ia. Naʻe hala Sētane ia. What does it really mean? Be strong in the Lord. Ko e hā, ko e pamupamu ivi hangē ko e kau tama ko eni ʻoku ō ki he gym. Fakamālohisino ko e ʻuhinga ke u lava fepaki mo e fili. Pehē atu ia, fakaʻofa ē ka ko e kau pamupamu ivi. Vei. Naʻa ke hiki nima mai. Okay. Kenolo. Ei, fiemaʻu se anai mai. Ko e ʻuhinga be strong in the Lord, ko e mālohi ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Kapau he ʻikai te ke ui he ʻOtua, he ʻikai te ke maʻu e mālohi. Kapau he ʻikai te ke tui ki he ʻOtua, he ʻikai te ke maʻu koe e mālohi. Tuku ke u kiʻi ʻoange faingamālie ki he tokoua ko eni. Te ne lau atu e kiʻi konga tohi. Ko e taimi ko ē ʻoku mateuteu ai ko ē kau tau ko ē ke ʻalu ko ē ki he tau. Pea ʻoku hoko mai leva ʻa e komānitā ko ē pe ko e kēnolo, ʻo ʻai ʻene foʻi lea ki he kau tau. Pea ʻosi pē ko ē pea tau toe foki mai pē tautolu kiate au. Kapau te tau ʻiloʻi mo mahinoʻi pē tautolu ia how to be strong in the Lord, ʻosi e lēsoni e ʻaho ni. ʻEletā. 2 Tuʻi, vahe 6 veesi 15 ki he 17. Fakamālō ʻaupito he faingamālie. Hello. Fakamālō ʻaupito he faingamālie ʻoku ou kau fakataha mo kimoutolu ʻi muʻa ni ke vahevahe e folofola e ʻaho ni. Ko e tohi ko eni ko ē ʻa 2 Ngaahi Tuʻi vahe 6, mahalo mou ʻiloʻi pē talanoa ko eni. Ko hono haʻu eni ko ē ʻa Sīlia ko ē ke ʻohofi e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau ō mai ko ē kāpui ko ē e fānau ʻa ʻIsileli, naʻe tamaioʻeiki ʻa e palōfita, naʻa ne hū mai ʻo sio ki tuʻa ki he tokolahi ko eni ko ē ʻa e fuʻu kau sōtia ʻa Sīlia ʻoku nau hanga ʻo ʻamanaki ke ʻohofi ia. Pea naʻa ne manavahē, ilifia, pea ne talaange ki he palōfita, ko e hā e meʻa ʻe fai? Sio ki he fuʻu kau tau tokolahi ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ʻe lava fai, he ʻoku tau tokosiʻi. Te u lau atu e veesi 15 ki he veesi 17. Pea ʻi heʻene tuʻu hengihengi hake ʻa e tamaioʻeiki ʻa e tangata ʻa e ʻOtua mo ne ʻalu ki tuʻa, vakai, naʻe kāpui ʻa e kolo ʻe he fuʻu kakai tokolahi, ʻa e kakai fanga hoosi mo e ngaahi saliote. Pea naʻe pehē ʻe heʻene tamaioʻeiki kiate ia, ʻOiauē ʻa ʻeku ʻeiki, ko e hā te ta fai? Pea naʻe pehē ange ʻe ia, ʻOua naʻa ke manavahē, he ko kinautolu ʻoku kau mai kiate kitaua ʻoku tokolahi hake ʻiate kinautolu ʻoku kau kiate kinautolu. Veesi 17. Pea naʻe lotu ʻa ʻIlaisiā ʻo ne pehē, ʻE Sihova, ʻoku ou kole kiate koe, ke ke fakaʻā ʻa hono mata, koeʻuhi ke ne mamata. Pea ne fakaʻā ʻa e mata ʻo e talavou ʻe Sihova. Pea naʻa ne sio, pea vakai, naʻe fonu ʻa e moʻunga ʻi he fanga hoosi mo e ngaahi saliote afi, naʻe nofo takatakai ʻia ʻIlaisiā. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau, fekauʻaki pea mo e battle speech. Hangē meʻa naʻa ne lave ki ai, kimuʻa ko ē ke fononga ʻe ha faʻahinga tatau pē he sipoti pe ko e malaʻe tau. Ko e tokotaha faiako, kuo pau ke ne ʻuluaki hanga ʻo ʻange ʻene kiʻi faleʻi ki heʻene timi. Ko moutolu ko ē, ʻoku ou ʻilo, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he toʻutupu he taimi ni, ka ko moutolu ko ē naʻe vaʻinga ʻakapulu he ngaahi taʻu mai ko ē, 70, 80. Ko e kimuʻa ko ē ke ʻalu e timi ʻakapulu ʻoku talaange ʻe he faiako, mou ō vaʻinga matapoto, faingamālie pē sikalamu, ʻai ha kiʻi tuki, ē? ʻAi mo ha kiʻi uʻu, lolotonga sikalamu. Kae lava ke foʻi e faʻahi ko ē taha. Ka ko ʻene haʻu ko ē ki he talanoa ko ē ʻo e ʻaho ni, te u toe lave pē kia ʻEfesō vahe 6, meʻa naʻe ʻosi lave ki ai e faifekau. ʻA ia ko e tau ko eni ʻoku tau fefaʻuhi pea mo ia, ʻoku ʻi ai ʻa e battle speech, ʻoku ʻomai ʻe Paula kiate kitautolu, lolotonga ʻetau fepaki ko ē pea mo e faingataʻa ko eni. Veesi tefito naʻe lau atu ʻe he faifekau ʻanenai, mou mālohi ʻi he ʻEiki. Mou mālohi ʻi he ʻEiki. ʻA ia ko e meʻa ko eni ko ē naʻe ʻikai ke sio ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko ē ʻa e palōfita. He naʻa ne sio pē hono mata fakamatelie. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau fepaki mo e ngaahi faingataʻa. Pea ʻoku hanga ʻe he faingataʻa ko ē ʻo fakakuihi hotau mata mei he meʻa ʻoku totonu ke tau fai, mo e meʻa ʻoku totonu ke tau kumi ki ai. ʻOku hanga ʻe he ngaahi palopalema ia ʻo fakakuihi kitautolu ke tau toe manatuʻi e ʻOtua, ʻikai ke tau toe manatuʻi e faifekau, mo e ʻeletā ke fai ki ai ha kumi tokoni. Ka ʻoku hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni, ko ʻene lea eni kia kitautolu, lolotonga pe ʻoku ʻamanaki ke tau fepaki pea mo e tau fefaʻuhi ko eni ko ē he vahaʻa ʻo Sētane pea mo e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou tānaki atu ki ai. Mālō. Toe ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane tānaki mai pea mei he floor he pongipongi ni? Tufui, pea toki hoko mai kia Māsila. Ko e mālohi ʻi he ʻOtua, ko e ʻikai te ke falala kia koe. Talamai ʻoua naʻa ke falala ki ho poto. Tui kia Sihova, pea fai lelei, pea te ne fakahoko e ngaahi ʻaho ʻo ho loto. Ko e falala kia Sihova, ko e ʻikai ke falala ki ha faʻahinga meʻa ʻe taha te ne tokoniʻi koe ʻi he māmani ko eni. Hanga hake, sio ki he ʻOtua, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke palopalema ai, hanga ki he ʻOtua, ko ia te ne hanga ʻo solova ʻa e palopalema. Pea ko e falala ki he ʻOtua, ko e ʻikai te ke ʻiloʻi ko ho tokoni ʻe toe fai mo ha faʻahinga feituʻu. Ko e falala kakato pea tuku ki he ʻOtua ke ne tataki koe ʻi he ʻalu lelei. Ko e meʻa naʻe talamai ai, mou ʻai ʻa e mahafu tau ʻo e tui. Ko e mahafu pē ia te ne lava, ʻoku ʻikai toe haʻu ia mei ha toe feituʻu. Ko e haʻu kotoa pē mei he ʻOtua. Pea ke falala pē ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Ke hanga ʻo fakahehemaʻi au ke u tui atu kia koe. Māsila. Ko e tānaki atu pē au ka tuku, ko hoku mālohiʻanga, Sīsū pē, Sīsū pē. Toni. Mālō. Lancelot. ʻI he context ko ē, konga ko eni, ko e mālohi ʻoku ʻuhinga ki he loto toʻa. Ke ke loto toʻa he ko e mālohi ʻoku haʻu meia Sihova. Pehē ʻe Tufui, ko hoʻo falala kakato ki he ʻOtua. Ka ʻe makatuʻunga ʻi he hā hoʻo falala kakato? Ko e rhetorical question pē ia. Ko hoʻo fakakaukau loto pē ki ai. ʻIo Fui. Pehē mai ʻe he veesi, ʻoku mou hao ʻi he ʻofa pe ʻi he tui? Ko e tali, kuo pau ke tau fakapapauʻi ʻetau moʻui ʻatautolu ki he ʻofa, fakafounga ʻi heʻetau tui ki he ʻOtua, ʻi he ʻofa ʻoku fai maʻatautolu. Genevieve? The call to stand. We put on the full armor of God. It's God, it's His strength. Jesus already did everything for us at the cross. All we have to do is stand against the devil's scheme. So we're not going to battle ourselves. Everything Jesus has done for us, we stand in Christ's righteousness, we accept the gift of salvation, and we praise the Lord that He has done everything for us, and the victory has already been won at the cross for us. The darling of heaven that brings him down to save us all. Praise the Lord. Yes, praise the Lord. Sai. Ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke tōkaki kia kitautolu ʻi he konga ko eni ʻo e lēsoni. Ko ʻete falala kakato ko ē ki ha taha, ʻe makatuʻunga ia ʻuluaki ʻi heʻete aʻusia, pea mo ʻete ʻiloʻi ʻa e ʻulungaanga, pea mo e natula, mo e tuʻunga ʻo e tokotaha ko ia. Kapau ʻe tala mai ʻe Lauhingoa kiate au, te u ʻalu atu ke ta mohe ʻi Faleifi he pō ʻuluaki, pea ʻikai ke haʻu ia. Pea ne toe tala mai pē, te u ʻalu atu ʻapongipongi ke ta mohe. Pea toe aʻu pē ko ē ki ʻapongipongi ia, pea hā? Pea ʻikai ke haʻu ia. Tuʻo nima, ʻo fai atu pē eni ia, kuo tuʻo 500 ʻene tala mai ʻe haʻu, mo e ʻikai pē ke haʻu. Fēfē leva e foʻi 501, heʻene tala mai, te u ʻalu atu ʻapongipongi? Mou pehē, te u toe tui mo falala ki ai? Fēfē leva kapau ko e tokotaha ko eni, ko ʻene tala mai ko ē ʻe haʻu, mo e taimi ko ē ʻe ʻi ai, pea ʻoku hā? ʻOku ʻi ai. ʻI he momeniti kotoa pē ʻoku ne tala mai kiate au ʻe ʻi ai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku ʻi ai, ʻo ʻikai ke toe mavahe pea mei he lea naʻa ne leaʻaki kiate au. Fēfē leva kapau te ne tala atu, ei, te u fekau e tokotaha ke lele atu ʻapongipongi ʻo pick up mai koe. ʻOku ke pehē te u tui ki ai, te u teuteu nai, pe ʻoku taʻepau pē ʻe haʻu e tama ia ko eni? Ko e ʻuhinga pē ko e aʻusia ko ē kuo u aʻusia, ʻoku hā leva ia? ʻOsi teuteu pē au ia ki ai, he kuo u ʻosi ʻilo pē au ia ʻe hā? ʻE hoko mai. Ko e tokolahi ʻo kitautolu, ʻoku ʻi ai ʻetau view felāveʻi pea mo e ʻOtua. Pea ko e taimi lahi, kuo tau tali ʻe tautolu ia that both good and evil comes from God. Te u kiʻi lave pē ki heni. Ko e taimi ko ē ʻe niʻihi ʻoku hoko ai e faingataʻa ia, pe hoko ai ha kovi, pea tau pehē ʻe tautolu ē ko e hā? Finangalo pē ʻOtua. Ka ʻo kapau te tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻulungaanga totonu, ko e ui ko ē ʻa e kaunanga ki he kuonga pea mo e taimi ʻoku tau moʻui ai ko eni, ʻoku mātuʻaki fiemaʻu ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻi hono tuʻunga totonu. ʻOku hanga ʻe he tēvolo ʻo fakaʻulungaangaʻi e ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi ʻulungaanga ʻo e tēvolo. Pea tau tali ia ʻe tautolu that God kills people. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻiloʻi ai e ʻOtua ʻi hono tuʻunga totonu, te ta falala kakato ki ai. Pea tatau pē hā e meʻa ia ʻe hoko mai, te ta ʻiloʻi pē ʻe tautolu ē, this is not from God. Te ta hanga ʻo malava ke ta hanga ʻo identify ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke haʻu mei he ʻOtua, pea mo e meʻa ko ē ʻoku haʻu mei he ʻOtua, ʻo fakatatau ki heʻeta view ko ē ko hai e ʻOtua. Pea ko e talamai ko ē ʻe he tohi, be strong in the Lord. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻiloʻi ʻe au ia that God is for me. And when God is for me, who shall be against me? Pea ʻoku ou lototoʻa leva au ia, ʻikai ko e ʻuhinga ko au, ka ʻoku ou lototoʻa au ia lolotonga pē ʻeku vaivai, ko e ʻuhinga ko hai? ʻUhinga ko Kalaisi. Pea ko e fiemaʻu ia mo e ui ia kiate kitautolu, kāinga Siasi ʻAhofitu. Be strong, not because of you, but because of your God. Your God is a big God. Ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua lelei. Tau ilifia he taimi ʻe niʻihi. He tau lotu atu tautolu ia, pea ʻikai ke tali ia. Pea tau pehē tautolu ia, ko e finangalo pē ia ʻo e ʻOtua. He ʻoku tau lotu pea tau kole he taimi lahi. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau kole ki ai, taimi ʻe niʻihi ia, tau lotua ke moʻui ʻa meʻa, pea hā e tokotaha ko ia, mate ia, pea tau pehē pē, finangalo pē ia ʻo e ʻOtua ke mate ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa, ʻilo e lotu ko ē ʻa Sīsū naʻa ne akoʻi kinautolu, naʻa ne talaange, ka mou ka lotu leva pea mou pehē, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi fē? Ke tāpuhā ho huafa, hoko mai hoʻo hā? Pule ʻi fē? ʻO hangē ko e hā? Ko ia ʻoku ʻi he langi. In heaven, ʻoku hoko ai e hā? Finangalo ia ko ē ʻo e ʻOtua. ʻI māmani, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ia ʻi māmani, ʻoku ʻikai ko e hā ia? ʻIkai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Kiʻi koma ai. Ko e ui hoko, fehuʻi hoko ʻe Stephen Finney. Paul identifies Christ as the source of believers' strength. Hangē pē ko ē naʻe toki fai ʻaki ko ē ki ai ʻa e lave ko eni. Pea talamai leva, in the Lord and in the power of his might. ʻEfesō vahe 6 ai pē, pea mo e veesi 10. Kiʻi lave fakaʻosi mai pē ki ai, he ko e konga pē eni ia ʻo e ʻaho hoko. ʻOku ʻomi pē he tau lēsoni e meʻa mahuʻinga, ko e mālohi, ʻoku haʻu pē pea meia Kalaisi. Pea ʻomi ʻe he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻA e mālohi ko eni ʻoku ʻomi pea mei he ʻOtua, ʻoku ne ʻomi ke ʻaki kiate kitautolu ʻa e moʻui. Pea ne ui kitautolu ko ʻene fānau. ʻOku ne ngāueʻaki kitautolu ke hoko ko e kau fakafofonga, ke fakafofongaʻi ʻa Sīsū ki māmani. ʻOku talamai ʻe he folofola ko Sīsū ko e maama ia ʻo māmani. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku talamai ʻe he folofola fekauʻaki mo Sīsū, ko au ko e hala, ko au ko e matapā, ko au ko e vaine. Ka ko e folofola ko ē ʻa e ʻEiki ʻoku ne talamai ko ē ko au ko e maama ʻo māmani, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ke vahevahe mo koe pea mo au. Taimi ko ē naʻa ne foki ai ki he langi, ʻoku ne fiemaʻu leva koe pea mo au ke hoko ko e maama ʻo māmani. Pea ʻoku ne ʻomi ia kiate kitautolu. ʻOku ne ʻomi ʻa e ngaahi foaki fakalaumālie, ʻa e ngaahi talēniti ʻoku tau ngāueʻaki maʻa e ʻEiki, ko e foaki fakalaumālie ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Pea ʻoku ne ʻomi leva mo e ngaahi mahafutau ʻe toki lave atu ki ai ʻa e fai lēsoni, ke fakafepakiʻi ʻaki e fili. Ko e fili ko eni he ʻikai ke ke hanga koe ʻo tukiʻi pe te ke ʻakahi. He ko e fili ia ko eni ia ko ē ʻoku tala ʻe heʻetau lēsoni, ʻoku ʻikai ko ha kakano ia mo e toto, ka ko e laumālie ʻuli ʻi he fakapoʻuli. Pea ko Sētane ia mo ʻene kau ʻāngelo. Ko Sīsū pē naʻe ikuna ʻi langi, ko ia pē naʻe ikuna ʻi māmani. Pea kapau pē te ke piki kia Sīsū, te ke maʻu pē ʻa e ikuna. He maʻu pē ia pea meia Sīsū Kalaisi. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Tau hoko atu pē ʻi he konga ko eni ka ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻoku ʻomai fakatefito ʻa e ngaahi maʻuʻanga ivi ko eni pea maʻa e siasi, faʻahinga ʻo e tangata, pea mei he ʻOtua ʻi he Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Lave mai ki ai, Lauhingoa. Sai, ko e pehē ko ē ʻe Paula ko ē ʻi he veesi 10. Ngata ʻe hoku kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki. Ko e ʻEiki, ko e fakalea pē ia ʻe taha kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e maʻuʻanga ivi ko eni ko ē ke tau fepaki pea mo e faingataʻa pe ko e fili. Kuo pau ke tau maʻu e Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻA ia ko e pehē ko ē ʻe Paula mou mālohi ʻi he ʻEiki ko e ʻuhinga kia Sīsū. Ne pehē leva he veesi 11: ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafutau kotoa ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko e Tamai. Pea ne pehē leva he veesi 17, fekauʻaki pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻai mo e tatā ʻo e fakamoʻui ko e heletā ʻo e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ne toe pehē pē veesi 18, ʻo lotu maʻu ai pē he ngaahi lotu kotoa pē ʻo e lotu tāumaʻu ʻi he Laumālie. ʻA ia ko ʻetau ʻalu ʻo fepaki pea mo e faingataʻa, fepaki mo e fili, fefaʻuhi ko eni. Meʻa naʻe lave ki ai e ngaahi tānaki, ʻoku ʻikai ko koe pē ia. He ʻikai ke tau lava ʻe tautolu e fefaʻuhi ko eni ʻaki hotau poto, mo hotau ivi, mo hotau taukei. Kuo pau ke tau maʻu ʻe tautolu e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie, ke nau ngāue fakataha mo kitautolu, kae lava ke tau ikuna ʻi he fepaki ko eni. ʻI ai ha toe tānaki mai, kimuʻa ke tau hoko atu ki he konga hoko ko eni, hoko pē taimi pea kātaki fakaʻilonga mai. ʻI ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane toe fie tānaki pe ko ha fehuʻi, kimuʻa ke tau hoko atu? Sai. Fui. Naʻa ku ʻilo ko e taha fakapuipui kotoa pē, mo siʻi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ia ʻi he meʻa ko ē ʻoku ne ʻamanaki ke ne hanga ʻo fakahoko ʻi māmani. Ko e talanoa ʻo Tēvita. Ko Tēvita naʻe falala ki he ʻOtua. Haʻu ʻa Tēvita ko ē ke fehangahangai ko ē mo Kolaiate. Pea ʻomai e teunga ʻa Kolaiate ke ne tui ki ai, he ko e teunga ia ʻo e ngaahi, ko e teunga lelei taha ia ko ē ke ne fetaulaki pea mo e tau ʻoku ne fai. Ka naʻe ʻikai teunga ia mo Tēvita. Naʻe ʻikai ke teunga ko ia. Kae ʻalu pē ʻa Tēvita ia mo e kiʻi foʻi makatā. Ko e meʻa pē ia naʻe anga ki ai. Ko kitautolu kotokotoa ko eni, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa kia kitautolu. Ke tau tau ai, tau ko ia ko ē, Great controversy, great controversy. Pea heʻikai ke tau toe fakafalala kitautolu ia ʻi ha faʻahinga meʻa. Ko e meʻa mai ko e teunga ko eni ʻo Kolaiate, teunga pē mo Kolaiate. Ko e teunga ia kia koe kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ki koe. Falala ki ai. Falala ki ai. Koeʻuhi ko e falala ki he ʻOtua te ne hanga ʻo tokoniʻi koe ke fetaulaki pea mo e tau ko ia ko ē ʻoku ʻamanaki ke fetaulaki mo ia. Mālō, mālō ʻaupito Tufui. Te tau hoko atu ai pē ʻi he tau ko eni ko ē ʻoku talanoa mai ko ē ki ai ʻa Tufui he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau ui ko e fepaki lahi ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi. The great controversy. Ko e fepaki ko ia ʻoku tau ʻilo, naʻe hoko pē ia ʻi he langi, hoko mai ki māmani, pea ʻoku kei lolotonga hoko ia ʻi he ʻaho ni, ʻa e fepaki lahi ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi, pe fakalea ʻe taha, ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua pea mo e tēvolo. Pea lolotonga pē ko ē ʻetau talanoa ko eni ki he fakaivia kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku tau ʻiloʻi, ʻoku tau lolotonga fehangahangai pea mo e fepaki ko eni. Pea ko e reality ia ko ē ʻo e moʻui. Pe ʻoku ke loto ki ai pe ʻikai, ʻoku ke fehangahangai koe mo ia ʻi he momeniti kotoa pē ʻo e moʻui. Pea ʻoku ʻi ai leva hoʻo fili ʻi he fepaki lahi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e ui mai ko eni ʻa e ʻaposetolo. ʻOku lave ʻi he tohi ko ē ʻa Loma vahe 13, veesi 11 ki he 13, felāveʻi pea mo e ui mavahe ko eni kia kitautolu ʻi he kuonga fakaʻosi ni, ke tau ʻā hake pea mei he mohe. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ko ʻete helaʻia pea te kiʻi mapelu atu ʻo kiʻi mohe. Ko hono ʻuhinga ʻona eni ia ko ʻetau taʻetokanga he fononga. Hili pē ko ē kuo ʻosi fai, kātaki. Te u kiʻi ngata ai naʻa faifai kau ʻova atu au ia ki he tangataʻeiki faifekau. Lave mai ki he fepaki ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e lelei pea mo e kovi, pea mo e tuʻunga ʻe malava ke tau ikuna ai ʻi he fepaki lahi ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e tau ʻosi lave kotoa pē ki he fepaki ko eni, ko e fepaki ko eni, ko e fepaki lahi ia ʻi he vahaʻa ʻo e ʻOtua pea mo e tēvolo. Hangē naʻe lave ki ai ʻa e taki, ko e fepaki eni naʻe hoko ia ʻi he langi. Pea talamai he tohi ʻa Fakahā naʻe fai e tau ʻi he langi. Pea naʻe kapusi ai ʻe Maikale ʻa e Lusefā pea mo ʻene kau ʻāngelo. Pea ʻoku tau malaʻia he ʻoku ʻalu hifo e tēvolo ki hotau māmani. ʻI he taimi naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū, naʻe haʻu e tēvolo kamata pē pē mei hono ʻaloʻi ke feinga ke fakapoongi ʻa Sīsū. Pea ne ʻahiʻahiʻi, ka naʻe ikunaʻi kotoa pē ʻe Sīsū ʻa e ʻahiʻahi ʻa e tēvolo ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻomi kiate kitautolu e ikuna, naʻa ne aʻusia ʻe ia e kolosi, ke ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi kitautolu pea mei he angahala. Heʻikai ke malava ke tau maʻu ʻa e moʻui, pe tau maʻu ʻa e ikuna ʻi he fepaki ko eni, ka ko Sīsū pē te ne hanga ʻo ʻomi ʻa e ikuna. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa ʻi he folofola ki he taʻane naʻe fai, pe naʻe ʻi ai e tokotaha ē naʻe ʻikai ke ʻi ai hano teunga taʻane. He ko e ikuna ʻiate kitautolu ʻe maʻu pē he teunga ʻo Kalaisi. Taimi naʻe hū ai e kau māʻoniʻoni ki he langi naʻe fai e fakafehuʻi. Ko hai e kakai ko eni? Talamai ko e kakai eni ia kuo fō honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e ikuna maʻu pē ʻia Sīsū, pea kapau te ke toʻo pē ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui, ko hoʻo ʻEiki ia, ko hoʻo Fakamoʻui, kuo peseti ʻe 100 hono fakapapauʻi, te ke maʻu ʻe koe e moʻui ʻia Kalaisi. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku lave mai he lēsoni ki he kiʻi foʻi konga ko eni, God's empowering of believers with immense power, Christ's victory and exaltation over these powers. Talamai ko eni, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakateunga ʻaki kitautolu ʻa e mālohi. Hangē ko ē naʻe lave ko ē ki ai ʻa Tūfui. Pea ko e ʻuhinga kuo ikuna ʻa Kalaisi ʻa e mālohi ʻo e poʻuli. Pea kuo ne hanga ʻo fakateunga, mo ne hanga ʻo tokoniʻi ai kitautolu ʻi hono fakaivia ke tau hoko ko e kau ikuna tuʻunga ʻia Kalaisi. Lave mai ki ai e Lauhingoa. Sai, ko e fepaki ko eni ʻoku hoko ia ʻi hotau ʻatamai, pe ʻoku tau fakalea ko hotau loto, ʻi he fefaʻuhi ko eni. ʻA ia ko e malaʻe tau ʻa ʻetau fakakaukau. Ko hai te tau fili ko ē ke ikuna, ʻoku fakatefito pē ia ʻiate kitautolu. Pea ʻoku lave mai leva ʻa Paula ʻi he ʻEfesō vahe 4 veesi 7 mo e veesi 12, ʻoku ne pehē: Ka kuo foaki kiate kitautolu takitaha kotoa pē ʻa e ʻofa ʻo fakatatau ki hono lahi ʻo e foaki ʻa Kalaisi. Ko hono fakahaohaoa ʻo e kakai māʻoniʻoni mo e ngāue fakafaifekau, ke langa hake ʻa e sino ʻo Kalaisi. ʻA ia ʻoku hanga leva ʻe Paula ʻo ʻomai kiate kitautolu, ʻosi fakanaunau kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻomai e ngaahi foaki fakalaumālie, ʻomai e ngaahi talēniti, pea ke tau ngāueʻaki leva e ngaahi foaki ko ia, ke tau langa hake ʻaki e sino hāmau ʻo e ʻEiki ko e siasi, hangē naʻa tau lave ki ai he ngaahi lēsoni kimuʻa. Vahe 4 veesi 24 ʻoku ne pehē: Pea ke ʻai kiate kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni moʻoni. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻo fakateunga kitautolu ʻa e angatonu pea mo e māʻoniʻoni. Fakatokangaʻi ko e ngaahi ivi mo e ngaahi mālohi eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakateunga kitautolu, ke tau lava ʻo fakafepakiʻi ʻa e fefaʻuhi ko eni ko ē ʻi he vahaʻa ʻo e tēvolo mo e ʻOtua. Vahe 6 veesi 13. Ko ia ke toʻo ʻa e mafutau kotoa pē ʻo e ʻOtua, ko ia ke mou faʻa tuʻu ai he ʻaho ʻo e kovi, pea hili hono ikuʻi kotoa pē kae tuʻu pē. Ne hanga leva ʻo fakateunga kitautolu ʻaki ʻa e ngaahi teunga ke tau lava ʻo matuʻuaki ʻaki ʻa e tau ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Tūfui ʻanenai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ke tau tui ha fuʻu hele, ke tau tui ha fuʻu tatā, pe ko ha fuʻu pā, mo ha fuʻu heletā. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻene māʻoniʻoni mo ʻene angatonu ke ne hanga ʻo ʻaofi pe maluʻi kitautolu lolotonga ʻetau fepaki pea mo e faingataʻa ko eni. Pea kapau leva te tau hanga ʻo toʻo kotoa ʻa e ngaahi ivi mo e mālohi ko eni mo e ngaahi teunga ko eni, ʻoku ou fakapapau atu, ko e ikuna ko ē he tau ko eni, kuo pau pē ke tau ikuna. Manatuʻi ko e ikuna kuo ʻosi ikuna Kalaisi. Pea heʻikai te ke ʻomai koe e ikuna ko ē ʻa Kalaisi ʻo ke ikuna ai koe. Kuo pau pē ke ke ngāue koe, kuo pau pē ke ke tali ʻa e ivi mo e mālohi ko ia, ke ke lava fakafepaki ʻaki ʻa e fefaʻuhi ko eni ko ē ʻoku fai. Mālō Faifekau. ʻI ai ha tānaki mai pea mei he haofanga, pe ko ha fehuʻi, ʻi he tuʻunga ko eni ʻo ʻetau lēsoni ʻoku tau aʻu ki ai ʻi he ʻaho ni. Tūfui. Ko e feinga ko eni pē ʻa e tēvolo ʻoku ne fai mai, ʻoku haʻu ia ʻi he lau ʻa Sione vahe 2, veesi 15 mo e 17. Haʻu ia ʻi he holi ʻo e mata, holi ʻo e kakano, laukau ʻo e moʻui. Ko e tēvolo ē, ʻe haʻu ia ko ē, ʻo hanga ko ē ʻo kakai kitautolu. Tau tala mai, ʻoua naʻa tau ʻofa ki māmani, pe ko e ngaahi meʻa ko ia ki māmani. He ko kinautolu ʻoku ʻofa ko ē ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻiate kinautolu ʻa e ʻofa ko ē ʻa e Tamai. Ka ko kinautolu ʻoku mamahi ko ē ki he ngaahi meʻa ko eni, ʻe nau maʻu ʻo taʻengata, ʻoku nau kau pea mo e ʻOtua. Ko e tokanga mai kia kitautolu, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai ko ē ʻi māmani. Holi ko hotau mata, holi ʻo e kakano, laukau ʻo e moʻui, talamai ko māmani. Mālō ʻaupito Tūfui, pea fakamālō atu kia kimoutolu hono kotoa pē kuo mou lave mai, pea ʻoku ou ʻiloʻi pē au ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ia pea mo e ngaahi tānaki, ka ʻoku ʻikai ke tuku mai, tuʻunga pē he haʻofanga ʻoku fuʻu tokolahi ʻetau kau heni. Kae fakamālō atu, mālō ʻaupito e lava ʻetau ako lēsoni he pongipongi ni, pea kapau ʻe ʻi ai ha meʻa mahuʻinga, ko e fakapapauʻi, ko e fepaki lahi ko eni, ʻoku teʻeki ai ke ʻosi, ʻoku kei hokohoko atu pē. Ka ʻoku tau tui, kuo vave ni pē e taimi, pea ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fiemaʻu kitautolu, tohi ko ia ʻa ʻEfesō vahe 1, pea mo e veesi 5, naʻa ne fili ʻe ia kitautolu, faʻahinga ʻo e tangata, kimuʻa ia he fakavaʻe ko ē ʻo māmani, ke tau hoko haohaoa, taʻemele, ʻi he ʻofa. Pea ko kinautolu ko ē ʻoku nau hanga ʻo aʻusia ʻa e ʻofa, pea mo ta mau aʻusia ʻa e mālohi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, pea maʻa kitautolu, ʻuhinga ko hono natula ko e ʻofa, te tau hoko ai ko e kau ikuna ʻo e moʻui ko eni. Folofola mai e ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu, ko e lau ʻi Fakafounga ʻi he Peni ʻa e Kaunanga, kae ʻoua leva kuo hā kakato atu ʻa e ʻulungaanga ʻo Kalaisi ʻi hono siasi, pea kuo taimi ke hoko mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ʻofa ke anga he ʻEiki, fai tāpuekina kitautolu, pea mo e lēsoni mahuʻinga he pongipongi ni. Pea ke tau fakaʻosi ʻaki pē ha lotu. ʻEiki, mau fakamālō atu. Lau lelei e akoʻanga he pongipongi ni, fai tāpuekina ai ho siasi, ʻia Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Amen.